We are almost packed, boys. V glavnem, mi smo že skoraj spakirani, rabimo samo v bistvu še strešni šotor, tendo pospraviti. Jaz ne vem, kako bom motor premaknil od tu drugam, ampak ko imam v bistvu vse v bistvu cunje, v katerih bomo oblekli, vsi oblečeni na motorju, imam na motorju, nisem oblečen v njih, gremo še na barko. Za njih 5 minut je nekaj letilo scep, tako da nas je spokalo do vse, v bistvu smo začeli pospravljati, zdaj je že 9 in 10 minut. Tako da v teoriji bi se lahko spokali počasi, da nas ne napizdijo. In to je tu, še barkica in pol počasi nazaj po magistrali gor. Verjetno bom tanknil kar tle na otoku, da se pol v bistvu do Slovenije ne ustavim, ker razlika v ceni na otoku in na celini ni neka, pa tudi v Sloveniji je nekaj dosti bolj draga, tako da ni zdaj, da boš prešparal na nekaj. Tako da je bolj zaradi komoditete, da se pol v bistvu okrog reke ne ustavljam, da ne iščem bencinske, ker je lažje v Istri, v Kopru je to, oziroma v Izoli tankati na petrol. Ne vem, če je, to pore iskati je bolj tako. Tako da ja, kovček zaklenje in to je to. Tako da ja. Šibanac. Aj, čau. Kaj se smeješ, Brenec? Kaj si jajca popravljal? To bi pokazal. Pa maska. Ja, so neke ribice, ne? Ribice. Pajrec. So ribice. Ribice. Kaj mi šlepe, moja morska deklica? To na koncu. A Zaveš si to na štrikah? a boš ki zapojala, zdaj, ko si tam na konci? Kamerus. Kamerus pokus. Hokus pokus. Mokus pokus. Tonem, ko tone. A ti? Tle pa lahko imaš sex on the beach. To je pol za seks na beach, ja? Vrži eno pidica, ne dol. Ne nobenega ni. Pazi, ko so ježi to med skalami noter. Bi prčakavo, ne? Bi, ne? Auto Expo. Med kamni, ja, pazi noter. Vidama se tudi lep klipko. Sej zato. Samo vsake toliko je tam vmes, ne veš, a je nika lijaš noter. Mater jih je. Mi smo zdaj na otoku, jaz sem včeraj pogledal, pa ne vem, kako se kliče. Nismo prvi, so že ostanki ljudi to. Aj, tako lepo. Plaščica, fant moj, kuća bet. A, vidiš, zato vam je pa žal, da nisem prinesel foti, če bi poslikal zdaj. Dobro, daj. Ste mu reče, ni važen, ni važen. Danes je nedelja. Zadnji dan. Kaj kampiram? Dora the Explora, treba pogledati. Moramo paziti, da nikje kakšen piton preleze van. Zastavca. No vem, neko železa založen to. To so neke deske zložene, zbite. Strehica. Se daleč nagra, ne? Moramo res paziti, da nikje kakšna kača. Fant moj me uje to. Stanem lih tle. Samo se nimaš kam zajeti to. Neki puhno. Čeprav bi me čudilo, kako bi prišla kača do sem, ne? Mislim, da se verjetno. Je že odpred to. Pitaj Boga. Kaj in koga je bilo. Ne moraš vedeti. V glavnem, mi smo zdaj že drugi dan to. Nedelja, da zremo domov. Motor je že spakiran. Ne bom hodil če po tej travi. Neki uje. Vidi klinac. Bilo lepo, no. Pizda, to so one bodeče. Ne, že to kurbarija. Ne zabode ki. Ora. Bilo lepo, moram reči. Zdaj li gledam to, če videti. Smo prej, ko smo šli z barka, šli na mimo, je naredila velike valove, smo skočili in smo nek pod sfukali, moramo pogledati. Pa je taknilo, da ga zatakne nazaj. Kikec! Žle!
Mujca! Ne, nimam ADHD-ja. Ja, in v glavnem do 12 menda moramo jeti ven. Z kempa, zdaj mislim, da je kakšna 11. urca. In ko ne rečem, to je tu, ne. Pač moramo spakirati se ven, jeti nazaj v realnost proti domu. To je tu, nič ki posebnega, nič ki tazga, nič ki slabega, nič ki groznega. Samo tako. Ne pa da vidimo, ki delajo naši Lokovčani. Znači, meni malo več cajta, mi pa nekaj brisače sem, ki bi kampirali. Kaj je malo več cajta, drugič lahko prijemo prespat sem. A je to ko... My challenge, Ja. 24 hours without food and water. Only what you can find. Fishing. Ja, sem pa bi bili lačni. Bili lačni mi, ker nismo več včeraj ulovili. To je bilo kar ono hrdelco. Neko mečkano hrdelco. Ja. Res vodka lepa. Je, to je čist neki drugega kot tam na obali. Tukaj je dno. To ni ljudi, ne. Se nadvihne tako. Sem opišel, kaj moram priznati, ne, da tevi otočki, hrvaški to, ne vem, čija je bila prej, to. Ma niso prav čisti. Ne vem, no, mislim, sej, moram reči, je lepa naravca, moram reči, ni tako slabo, samo, ne vem, tam je bilo ono neko leseno, to je bilo ono, mislim, sej, bom rekel tako, če je bilo tu, ne vem, tam je nek stolp, tam dol je videti nek stolp, pa tam gor zad so neke hiške. Če je pač tu od prednikov, ki so živeli tle, ni problem, ne. Reče človek, dobro, ne, so bili ribiči, so živeli to, ono, drugo, tretje, ma tako s plastike vem, da ga je naplavilo. Ne mora biti drugače, ne. In mene tu mote, ker razumem, da tu ne mora priti eden in spucati tu in vse prehladati in tako, ne. Samo, ko bi rekel, ne vem, saj tudi jaz bi zdaj lahko rekel, sem videl tu, pobereš in neseš nazaj, ne, samo. Če mi reči, ne, je tu naplave, hudič, ne. In tu je tisto, ki me mote mene, ker poveš, da gre marsikaj v vodo noter, ne. Ja, sej, vem, je puhno reči pod vodo, ker jih niso počistili še, drugi Titanik in tako, samo. No, vem, no. Celih, mislim, ko priješ tu na tak otoček, pričakuješ pristine nature, način kjerenkoli, in polja dobiš tako, ko se plastika, so svinjano, to, mislim, sej, imaš kaj, tako je, ne, sem čem reči, ne. Nič, bom jaz odsvimal rejši nazaj, ker po teh kamnih hoditi je malo boleče in mi ni njih prav prijetno. Moram samo dobiti en lep vhod v vodo, da se ne lih na kakšna ježa nabijem. In tu je pa tudi tu. Imam mahke noge. Prav žicam ona, prav ne vem. Ta surova hrvaška obala, tu je tu vidiš, samo ke bos po njej hoditi je kažin, ne. Dobro, nima vize. Ajde, zdaj gremo nazaj. Dobro potičko potko sem zbral za priti sem do vode. Moram reči, dobro sem zbral, dobro. Samo. Uaca pa ta prava. Tu peja. Prav fajn mrzla je. Ni lih prav premrzla, da bi imelo tistih 17 stopinj. Jih imamo verjetno kakih 24, če sem jaz prvo razumel, 23. Ja, zdaj plavam ko kuža. Zato, ker ni prav preveč topla, pomes je pa do dež, pa pihu veter, pa tako. Da lih kar Aleksov smodilo, na čovni. Dobro.
Tako da, moram reči proprijetno. Tle je pa taka lepa farba, fant moj. Laj to, pod vodo ti pokažem. Sixpack, evo jih, glej jih tukaj. Kaj? No, dej. Da vidimo eno glavca. Čakaj, da se primem. Čakaj. Dobro, vende. Kam bolj nazaj? Zakaj bolj nazaj? To se počutim varnega. Ja, pa si za tu. Odej. 3, 4, zdaj. Ne mene, daj. Zakaj ne? Bomo pa še enkrat, le tudi nogo imam seveda. Ja, mogli to prat. Malo nasnažiti morje. Se bo podrlo. Gradbinec Katja. Matej! A? Ne moramo zdaj fiksno cel narediti vmes, pa daš tote. Veš, to boš težarja? Ja. Ja ne, pa ne moraš vzeti motorja. Ja. Ni spoldan. Zdaj pa nazaj. Jaz moram motor preložiti, ne? Bova šla midva zdaj tankat po prvi bencinski, kaj vidimo, prav? Ja, kar tle. Vse ni dosti trpiti v cijeni. Ja, nije šlješka. Še ne nakružim naprej nikolko. Da boš z mano na motorju. Mislim, da gremo tle, ne? Ja. Okej, dobro.
Je zraven zdaj dobro. Je ne, lahko bi šel od... Dobro. In jaz sem jaz od zatem, pol nisem vedel, kje ste šli točno, pa samo da sem siguren, da se nas začine. Dobro, v redu, pole, v redu. Ajde, čau. Aj to. Mađarske. Zlizane hume. Nema chicken stripesov, razen na cesti so, če ne vse z dirkališča pobrano, dobro, aj to. Fant moj, kakšna makina. Marija, ki dela. Sjedi, djetece moje. Ja, sve se bomo nekje gor parkirali, moram se tle staviti. Ne, vse je bil to na desni, ne? Ne, to je bil parkiran na desni strani ceste, sem jo pomahal. Mislim, se njega videla. Samo se bo midva to nič parkirala, bil gor. Pred nami je Škodilak i od Fratellota. I pred njim je Alessio s kombitom in njegovim čovničkom. Zdaj smo li kar pasili neke kolesarje spet, ker ne vem zakaj grejo po magistrali ob tem cajtu dneva in vsej turistični sezoni v vročini imati tu pamet, del polno, nekaj omenil, da
vročina, fucking 35 stopinj. Peče, noge me peče, imamo na ventilator, mi kuri not v noha od motorja, mi žge. Segreva se plastika od motorja, sonce tuče not v jako plače, jaz pa nimamo zadrhe. Naslednja investicija so zadrhe v oblekah, jo porko. Že tu imam odprto tehnično majico in cela mokra, ker se ne moram spladiti, jo pono. To je edini klinc. Dobro, daj, bomo videli, ki rata in ki ne. Okej, se vidimo pole. Sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lights, so you can see what you do. Restless every time we start looking as a lost control. Is paradise with honesty, but in the dead of the night. Teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control. Ola, sem se mogel staviti, zamenjati kartico, ki me je krpala. Tako da ja, jaz sem pustil mojo ištrijanko v Izoli, doma, ki jutri gre delat. Mene čaka še cirka 2 urci do doma, ker valjda bom šel po ta stari cesti, ki je treba izkoristiti, poletje. In gremo domov, tako da ja, mislim, da nisem niti enkrat posnel črnega kala. Tako da, here we go, črni kar for you, baby. Viš, da sem skočil v zrak, ono, nisem bil lukne. Ajde, da vidimo. Kaj poreče moja Gobi. Zdaj se mi zdi, da je pol lažja, kot je bila prej. Pa tudi, če sem isto naložen, kadar sem se vozil tam po magistrali za hoz zdaj. Tako da ne vem, ki bo, bomo videli. Stopinjih je 26, motor je ogret, ne bomo pretiravali, ker konc dneva smo utrujeni in je že bil boha videti. Se bomo imeli pa fajn. Ajde, baby. Vse verjamem, da ste te črnokalske ovinke videli že milijonkrat. In ja, zdaj sem dolgo ta čapaca. Boha bubca. Zdaj bom šel na živce, naredil šutesto. Kurac bom naredil šutesto. Ne bomo taco dali na tla. Ja, moram reči, da je kar razruka ta ving zadnje cajta, ne? Nisem še peljal, kaj je bil cel.
Čeprav lani je bil še kar okej, no. No, je pa lep, no, moram reči. Če bi jih bilo, ne vem, 10-20 takih zapored, bi bilo kar dobro. Tak enakomiren, dolg, odprt. Je bil že na ta veliki strani, jaz bi da so bolj majhni, da moraš še bolj počasi, če hočeš šeti. Da moraš že kar dobro peljati, da greš hitro skozi, no. Pa dober asfalt, da je vse lih ni tako dober asfalt. Nič, to je to od črnega kala, se vidimo na razdržan, predvidevam. Razen, če me ne ulovi tam, aprej, je že 9 ura, ne vem, kam bomo šli, no. Dobro, bomo videli, ker če mi je čez Vajdišo domov gor na Prkmejo. Aj, čau. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself in check. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, time with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'll show you all the path, if you want it bad. I'll show you every side, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I won. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do. Kaj? Mislim, da je A, tretji ali četrti? četrti. Da si malo paljen. Malo. Ha? Malček. Kaj? Ja, prosim.